Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mengobati ayam saya yang sedang sakit ya. Yang tengah ini agak ngelentrong ini. Agak ini nafsu makannya lagi menurun dia yang tengah-tengah ini. Kita coba obati ya. Ini kan sedikit ini ya bengkak ini, sebelum menjalar kemana-mana harus kita tangani supaya ini ya cepat sembuh. Nah, ini saya menggunakan feed strip ya, dicampur dengan B komplit untuk dosisnya bisa dibaca di belakangnya ya, sesuai takarannya. Di toko peternakan ini ada biasanya ini ya. Langsung kita oplos ya. Saya menggunakan jarum suntik yang kecil itu ya, jarumnya beli sendiri, ini ganti-ganti kalau jarumnya saya. Khusus jarumnya. Nah, ini kita langsung eksekusi aja ya ini ya. Kita suntik aja wis. Nah, kalau sudah disuntik mari kita lakukan ini ya, isolasi, jangan dikumpulkan sama teman-temannya ya. Selamat mencoba.